God, una remember 2019. Na God stand for that Destiny. Say, wetin Edward do Destiny, e no bring am down. Na small, e even bring am down that period. When he take carry matter, go give, "Hello, mommy, mommy Rosemary. Good afternoon, mommy. Please, wanna help me share the video." When he take carry him own husband matter, go give Ekobete. When Ekobete humiliate him own husband because of Esther. This matter don dey go for ground. Esther, Esther, Esther. My dear, my lady, no be you be first woman. Hello, mommy Cynthia. Good evening, mommy. Please, go and share the video for me. Put love and like, guys. My people, una come here o. If you know say, okay, as e don dey be like that, your man don say he and Destiny don dey. And he no gree leave Esther. If you no fit stay, you also fit comot. Since na so e come be you sef. You come meet woman for Destiny hand when you drive. You come dey. No, no say this life, they say karma is a bitch. Eh, oh. So now, my lovely people, the matter, the shout and everything was so shocking to an extent. The person wey dey curse Destiny. And that inside that shout, Destiny come say, he see the same, this shout, so he see am for Edward phone. Because una wey wan come dey support Edward, e dey inside the chat o. I get all of the screenshot, all of the case tomorrow. They say, "Vera, you lie. Go and read it yourself." He say this person wey dey tell you this thing, he see this chat for Edward phone. That's to show that Edward come out today, come dey swear. He no send person o, he no do this o. He back up. No be today we see swear o. Edward, Larry, Larry, Larry. Edward, 2019 for here. When you carry matter, go give Ekobete. Your man, no, this say, Destiny na person dey forget, so you for no accept say, na you give Monica, make her dey humiliate your man. When heart come dey meet Monica, meet Monica, Monica come talk say he go confess you. Now you come later go accept to your man say, na you send everything, both wetin Esther do o, e dey do juju o, e dey do this one o, go send man, go give Ekobete. So now, my lovely people, share this video, give me love, grandma. The three people, the matter don dey go. This one no be wetin dem dey cover o. E be say quarrel don dey inside their midst for inside body. But this chat now come open everything wey e be say. Everything for inside that chat, abi una never see am, una never read am. But if you no sabi read am, fine, go help you read am o. Something dey inside that chat. That chat carry weight o. The person dey go dey throw words, bad, bad words for Destiny. Wetin Destiny do now? Wetin Destiny do? Okay, for him to know Esther, is it a bad thing? Inside the chat, you go hear when Destiny say he don spend more than 100 million for Edward. What? Nothing come out of it. Hey! Oh, Kurugbeke no be me talk am o. This one no be allegedly o. E dey inside the chat o. Hey, he say he don spend more than 200 million for Edward. Say wetin he get from it is nothing. The hairstylist say he don spend, he say he don spend that hairstyle, that hairdressing. He don spend 100 million. E dey inside the chat. Go and read am o. E dey inside the chat. Say nothing comes out of it. Say na God bring Esther come give am. The person dey, e dey humiliate a Destiny. E dey pepper Destiny. E dey pepper Esther. So inside that chat, Destiny come say he don see this chat for Edward phone. And Edward come out live video today say no be him. Say na lie, say he no send person. Begin dey swear. Edward Lare o. Share this video, give me love and like. Edward, you say make people believe you. You see why this life, eh? Anything you are doing, you have to be very, very careful. If una remember 2019, people go talk about Destiny today, they humiliate Destiny. Na Edward break the leg o. Na she break the leg wey even im man cassava when he do wetin born pikin, he come outside for this social media. Na she break the leg wey presenter come take dey badge on Destiny, Destiny wey dem know, Destiny wey be say e don make him money before Edward, my people. So the matter wey come dey go now no be small thing. Even inside that chat, Destiny say na this one na im go end am. Na this one Edward go take comot for a house. Oh my good, eh. Please share the video. Give me love and like. No be small matter. Share it out, share it out, share it out. He say na this one Edward go take comot for a house o. He say he don dey do before. The one wey do 2019, forgive am o. He say this one no go forgive am again. Dey inside the chat. So my people, make we come to think of it. Because wetin that person do now, we go dey, wetin Destiny do that person, when that person come dey curse Destiny like that. What is the offense of Destiny? You say e no dey shame. E comot, e go choose wife, e go choose wife for mother of four. Go choose am over, choose mother of four over Destiny. Na Destiny tell am say yes o, because na God na him bring Esther come give am, omo, na go check am for inside the chat, no be me talk am. Mota, because most of una wey start to dey bad on Esther, I no know wetin Esther do. Esther is a type of person wey be say, upon wetin, na some people, upon wetin this woman, the wey call herself first wife, do to Esther, if na some people no go dey with that man again. E no go dey with that man again. Good afternoon. Now, welcome, welcome, Ada. Mona, come hear story o, no be me talk am o. The chat now don dey go everywhere. Destiny don vex. He say if mama don dey do before, Madam Koi Koi don dey do before, he say na this one go end am. Because man no go hear everyday humiliation, everyday disgrace. This chat, everybody don dey share am. I never see am. E full TikTok, e full Facebook, in fact, Instagram, e dey there. Another humiliation don dey come for Esther, Destiny again, because say Destiny don still dey make am, Destiny don still dey go up. Abeg, Madam Koi Koi, wey e call herself 001. If you know say this marriage, sotey e first marry you before e marry the second 002. So if you come know like that, say you no go fit bear am, then either na you send person o, no be you send person o, you see why people no go believe you. Because you wey fit carry the chat. Wait, and na person still leak this chat so, my people o. Na person still leak this chat. This chat now no just vanish for inside phone, come outside, my people. Na person still carry this chat come outside. Now when we the shit of Facebook, we see how they read. Please share the video, my people. I never see the chat. I beg you, boku, I screenshot many. Mona come see humiliation. Ah, ah, what did Destiny do to deserve this now? What did Esther do to deserve this? Is Esther the first person? Na Esther be first person wey start to get pikin before e come marry. Esther did not marry Destiny because e money, but fine. Destiny is a man wey be say e still help Esther. They are two both help each other. It's not a crime. Na me dey say this hand wash this hand, this hand wash this hand, then e go clean. Please share this video. Give me love and like, guys. Share this video, share this video, share this video, my people. Now, now, no be small thing o, my lovely people. The chat now don dey waka for social media. Madam o, 001. Hello, Mommy Hope. Good afternoon, Mommy. Good evening, Mommy. Now, welcome. Wanna share the video? Give me love. My people, no be small matter o. Hello, Mommy. Mommy Pretty Vera. Good evening, Mommy. Matter don dey waka for social media. Matter of Destiny Bagwan, 001 don start again. My people, abeg, who wan settle this matter wey don dey kurukere waka for social media? In fact, the chat and the things wey that person talk for that, this thing too much. Wetin dey happen? You see why e be say Destiny now go hard for you to believe you 001? 001 will be so hard for Destiny to believe that it's not you. And Destiny talk am for inside that chat say, "I see this chat inside my wife phone." That is you 001. So how did you expect Destiny not to believe say na you do am? First one, you wan talk when you do live video today. You say, if you come outside, come talk wetin happen 2019. People go even dey tell you, "Oh, we no know say so it happen." Lawa, 001, lawa. Lawa, where the tuagbe? Oh, tuagbe. Now your husband still don spend more than 100 million for your hair business. Oh, what man make belle mommy who wear beg agbon ya. Or tell the chat, mo pa re, mo na go read am. Or we spend more than 100 million. How much they spend for Esther when Esther take become another thing? It's not to 40 million. Who beg, eh? Now this one they look, oh. They spend 40 million for my man use and get better thing, take popular, take get everything. When I spend the 100 million on one year tie right and there, oh. Say spend more than 100 million for you for your hair business. Oh, one say you no get heads. I laugh is innocent anyway. So una see wetin dem dey beat Esther dey put. But me, una see wetin the mama 002 put. This your hair, this hair, this hair word again. My mommy na here again, oh, no be small thing. The chat, if na one read and get am. Mona come see something. Mona come, he jere. Another one don come again, oh. The person you go, eh? E go dey blast that the Destiny. You no dey shame. You choose mother of four over your wife. You do this. Shame. If you see e worse, like, e be like say Destiny get wetin e borrow am. And this the same chat, na im that Destiny say e see for 001 phone. So now 001 come outside now dey tell us now say no be him o, he no know why not to. Abeg go read the, settle down, eh? Read that chat very well. And hear wetin Destiny talk and hear wetin the own one dey talk. Own one say no be him. He no know who dey do this thing. And inside that chat, your wife, your husband say he see this same chat inside your phone. Own one. Then what do you want us to believe? And you are telling us now that it's not you. And okay, your man write it inside that chat that he see the same chat now in your phone. And you come outside now to come and force sympathy. People should sympathize with you that you are not the one bringing all those things, writing all those things. I no understand. Share this video, give me love, my people. The matter don dey seke o, no wonder since then. We no come to dey see 001, 002. We no come dey see Ewo, Ewo, and he second again. I don dey observe am for some this thing. Una say I first talk am one time, 'cause say the song wey dey use now. Now say I no understand. Una say when me go dey talk something with the way me too dey see am, people go dey think say me no know wetin me dey do. I go say the kind song wey dey use now. Now say I no understand o. The kind after they just do marriage finish, the song wey come dey play for no. There are some song of indirect, there are some song of worship that 001. Nariha. Song wey 001 come dey use for TikTok. Ah, I talk this man and I say, this song, e no bad to know. That means they have been pretending ever since for not to know. They have been covering it. Now the chat now don let us know say gbas gbos dey inside house. Share this video, give me love and like now. Wow. Eh, oh. 001 shows. Gbas gbos dey inside 001 since when Baba take marry 002. 001 no get peace again. Share this video. 001 don dey kwekwe Baba for his house because that marriage, if, to be frank and sincere, 001 be no one make dem marry 002. Share this video, my people. If I lie, write it here. Oh. Even the day of marriage, when you watch the video very well, 001 were not happy. 001 were going, that day when they marry 002. Like say, na the day of her marriage. The day of her marriage, 002 no go dey gomu gomu that day when they marry 002, 001. Oh. 002 no gum that day. Oh. Share this video, regardez là-bas. So as I say, make I waka for street of Facebook, oh, now I see say, eh, when you read the chat, and the chat carry weight, oh. Everything so tey the same person go see comot, e go see go dey shout Esther 002, e go see comot, e go see go dey shout that the Destiny go dey lay curse for Molomo, dey humiliate her for inside e own, dey shout, eh. If you read am, you sef go shock. In fact, ukporiri igbeku, ebe na kwen na ji. Eh? I never see this kind thing before. Madam 001, you forget say that different girl wife before. He talk am for a live video say you are not the first wife. He don first marry divorce before. 001, lare o, we gba mesa won. I no understand wey be say second wife no dey gree make dem marry join am. 001, you know say when Destiny first get wife when he divorce, you na the second one be third one. Oh, other one koko, why you gbegbo abana? Nobody dey kpai anybody here, my darling. No, let's say the truth. Na me talk this one. No be me talk am, my darling. The chat dey social media. I get am o. I screenshot many. I tell you, my sister, if you see, if you, I don't never read the chat. If you so street of social media, it no be me talk this one. This one no be say, ah, you want to still like, eh, my sister. No, no be me talk am. If you enter street of Facebook, na boku o. Many enemy go come out talk their own. Eh, now, yeah, iboku now. No, this one, my lady Ada, this one no be even matter of enemy o. This one na reality wetin your dey happen. The chat is real. This one no be say na fake chat. For ever to come outside now, call the phone say he dey swear, he dey do this. He come, he say she come clear the hair. My sister, this one no be joke o. This one no be play o. Person wey fit send a husband gbola. Thank you. Person wey fit send the husband gbola, carry your husband go give presenter. Now that one we dey talk so, even though Destiny no go believe now say na 001 do this thing based on wetin he don first do before. Even Destiny go ask him to confirm who did this thing, my people. Did you know that 001 say like now when Daddy Destiny say he wan go swear, make the he wan go put Ailala, put better. Now she come tell herself to. Now she come tell herself, and the threat will come to one say if Ekobete enter Bongo, he no go see head take come back. So it's like Ekobete were not calling her. They call and say, I beg, you no fit kpai for your matter o. You need to tell your husband how I take get everything o. It's not easy to share husband o. E no easy, my sister. But as e come be like that now, my love, Goldie, wetin you come say make person do now? It's not easy, but do you know that 001 no be first wife of Destiny? They say the time when Daddy Destiny dey date 001, e get wife for house. My sister, ya we gbega ya boye neto. Also, na matter where karma is real. And where ga where my sister? Because again, the Destiny na mo ko wa oga we 001. 001 know very well say that the Destiny get woman for house. Till by say they say her own matter even dey among wetin make the first wife leave. So if we dey judge matter, more dey talk am two ways. Na gata obokpa. Is it not the same way when Destiny not take leave 001 for a wife? When e come see the data, so the wife know if dey among wetin first wife take comot. No be say dey happen for ground now when a partner doesn't go for another one. A person like no go leave Esther 002 for, e no go leave 002 because of 001. My sister, wetin you come say make we come do put for that kind thing? So now be the thing that the matter dey go. This one be say share this video, give me love. This one no be say na lie or person dey change am. No, the matter don dey go and the thing na this Destiny say na this one 001 go take comot for your house.